Lakhai 22 Sarupathar constituency angkang kedo Nihang Donsuri ahavar Karbi Jutang Ateran atum pen non kevangji Thangthang niphai 15 pen niphai 19 an Diphu Taralangso along kepadoponji ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir alon pen kachepatedunji aphan chesik chedang pontanglo pusi birta ripdunlong. Kedamtang hithi Ruini aphrang malom pen Japralangso Jutang Achatai along bang 40 sose riso nimso atum pen chingrumsi chesik ponlo. Kedamtang Thangthang niphai 13 seke kejutsi arni local MAC Kadom Terangpi pen apor chepadamsi humri damsi riso nimso Rong Aje along kachepatedunji atum pen chetongdamsi chingki chethan padopon. Lapen kemesen pen kachepatedun thekji aphan Nihang Donsuri havar ateran atum aphan ahirjume pajirdunlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.